Jo lake Karbi lo, Hanse style lake arleng nam thek o-e. Lake Das, Bengali. Seta lake arleng alam tu ke api kereng lo, ningje thek. To ko arleng alam ningje tha to. Oh, ningje nangji. Jo, arjulonglo. Nang pilo aroi ke? Ne choi roi. Ma choi lo. Customer. Konat school choi lo ko lake? School of Central School. Nang kene ma, arleng akurdun ma? Nang ko dunde lang he. Kosonsi nang arleng nam thek re lonte? Si jormo masi Karbi Anglong si dun mati ko, si jormo ta Karbi Anglong lo. Oh. Ajirpo atum ta Karbi si dolo, nang tani jirpo lo, la tani jirpo lo. Oh. Ma la nang thek dolo. Chalo, chalo ma. Jo theklonglo. Anta la Karbi monit ta Karbi Anglong lo, to. Nang kosonsi Hanse kachetong le nang alam thek dolo. Arunachal la Karbi ba, si Karbi alam thek dolo. Ya, monit Karbi cho. Nang Karbi pisi ke-en ma? Neta thek ma tika. Nang ipo la Karbi alam thek ke? Neta thek tiko, doctor sem lo neta. Thek la ke Karbi lo, ani akurdun longle pine la akurdun ne pin mang labang ke thekdetlo, labang ke thekdetlo ya. Akurdun la akurdun ne pin mang, lake akurdun mo de la anu se thekpo. Nang J I Kathar aphan vote jokjok mante. Lake J I Kathar ne aphan pilo ma. Oh, J I Kathar ke nai pina pilo bola. Oh, kalang lo. Lake Tuliram si pilo. Lapan he. Tuliram a-symbol ke la kali de mati ka. J I Kathar a-symbol lo la. Nang Tuliram aphan ke pilo ke hang ya? Punu lo tika. Punu si hang ma. Neke pisalo Hanse ko. Neke pisalo. Kata ikut ko.